Imindeni yezisulu zesigameko sase-Nyobeni eMonti e-Eastern Cape iphoqa ukuba uhulumeni uphendule ngalesigameko. Lemindeni ibinesithangami sabezindaba namhlanje. Abongile Jantjies ubekuso wabuya nalombiko. Ifikile ingxelo ethi iziphumo zifikile izolo. Ugqirha uDr Matiwane ongena oveleleyo uchophela lemicimbi nonxulumana nezarhede zikahulumende ze-laboratories uthi bazifumene ezo ziphumo. Kuqengqeleke intsuku kodwa iintsapho zikayazi kuba kwenzeka ntoni kubantwana babo. Bathi bakruqulwa zizithembiso ezingafezekiswayo ngurhulumente. Bakwathi abazange bafumana nentuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Lento yokuthiwa ingxelo omnye athi sikhona omnye athi azikho yeyona nto ibangela into ukubana abazali baphakame bathathe oluphulo, ngoba kaloku omnye uthi omnye zikhona omnye azikho, which means ke kuthi ithi loo nto senziwa into zodlala. Sisalindile okokoko sasilindile, sincwabile ngoku sigqibile. Yiyo ke loo nto ibangele into yokubana masikhangelane khona ukuze sikwazi into yokubana thina sizikhothe amanxeba ngokunokwethu. Ayisivisi kamnandi tu loo nto ngoba ezinhliziyweni asonwabanga, siphila ngeepilisi ngoku khona ukuze sibe kanti siyathomalala. So intuthuzelo yona asikayifumani kude kuzoba ngoku. Isebe lezempilo ephondweni lithi lidinga ixesha nanjengoko lisalungisa ingxelo. Iziphumo ze-toxicology zifumanekile eziza kuchaza unobangela wokusweleka kwabantwana, kodwa iingcali zisathelekisa iziphumo kunye neziphumo ze-autopsy nendawo leyo yokwenzeka khona intlekele, ukuze emva kokugqitywa kwalo msebenzi kuxelelwe iintsapho ngonobangela wokusweleka kwabantwana. Ezi ntsapho zinike urhulumente de kube ngolwesihlanu ukuba akhuphe ezi ziphumo. Abongile Jantjies, kwiindaba ze-SABC eMonti.